Sagudayan nga rod ti surat, pakasaritaan ti parikot iti biyag ni pagayam tayo nga mayet iti Lawag City a napauluan. Ulbud nga asawa, dear cousin. Sagbay man nga inak binsa-binsaan ti pakasarita kasinyong, kablawang ka man itinaragsak nga aldaw mo dita Nemars Studio. Kastameten ti sibubuk la pamilyam ken ti pamilya at Nemars. Kablawak pa digiti padak nga dumdumngeg ken nagbibuya deti nga programam nga magusgustuak launay nga bibuyaen. Nabiit kami pa nga agasawa ken ni Oscar. Gaputamang rugrugi kami pailaeng, likliklikan mi pailaeng ti maaddaan iti anak, tamo mi nga di mi pay kabailan. Nang runa lang aruden kasinyong, idita, awan mo ti agbayag nga trabaho ti asawa, taalis to nga mauma. Nagturpos mo't iti kolehiyo ni Oscar kasinyong, angem saan nga makaan-anos iti trabaho. Napadasan na't nagtrabaho iti mall. Angem di namot kayat deti agmalmalem nga agtaktak derlat ta. Napadasan namot ti nagtrabaho iti opisina. Ngem maumamat nga kanayon nga nakatugaw latta. Ket idi saludsudik ken kuanan no anyat kayat na nga trabaho. Ti kano kayat na ket deti makaruar latta. May gaman at oras na, nati makasursor, takayakayat na. Adda ka kasta nga trabaho kung nakin ko na. Adda ko na naman. Adda latta ko na. Di ka dinan anusak kasinyong nga syaklaang tiyagtab trabaho para kada kami. Napiyaata saan kami nga agren-renta wano agabang iti balay. Adamot ti inted ti nagandakin ko na nga impatawid dakin ni Oscar nga basit abalay nga pag naedan mi no pay daan ken maperperdi inananusan mi kaysa data agab-abang kami tilang paggastusan mi agad data abasto mi ti makan bayad ti kuryente danom dati inaldaw nga gastusen mi ngem marigata nak no syaklaeng ti agtab trabaho kasinyong nang ronagat ni nasurok nga 2 bulanen nga nabakante ti asawak. Agingga nga nakapanunot isuna nga sumrek akas delivery rider. Nagiti agidel deliver iti parcel. Wenno digiti order tayo iti online. Get ko na. Talaga ka di nga kayat mo tikas nga trabaho kaysa data mangopisina ka when nagubra ka iti mesa nga pasdek negosyo nga naka-aircon ka. Ket una kayat ko bakit? Tapno ti kasta, igam ko ti oras ko, sa anak nga sipsiputan ti bus ko, ken makapanak iti lugar, nga kayat ko. Makapagsursura. Masair nga min ti riknak, no kasta nga agtatakderak nga sipsiputan nak dagiti bus. When angem college graduate ka, uman ano, adult college graduate nga agde-deliver ti parcel. Ken nadalos nga trabaho dayta. Sigurado ka. Kaya't mo nga mapudpudutan ka, mainitan ka, o mabannog ka. Sa anak nga mabannog, nulakid di, kaya't ko dete raramidek. Nulakid di enjoy ti trabaho kit di, kaslahang ko marik na ti bannog ko. Kat apay, adada nga marik nam ti bannog mo, no, agtugtugaw ka laing iti mesa nga silid nga naka-aircon ka. Ewan na. Di ka nga mabannog nga agtugtugaw, nga agmalmalam. Wano saan ka, tak-takder nga agmalmalam. Nang runa, no sipsiputan da ka, digiti boss. Alam, makaamu ka Makaamu ka no, iso ti kayat mo. Ang ada problema, bakit? Ada problema? Wen, masapul nga, ada bukod ko nga motor. Yun lang. Pangalaam nga ti motor mo, edi, mangirwarta iti motor? Wen, mabalin met installment. Alis to lang nga ma-approve. Tadamot ti gayam ko nga agtabtrabaho iti paglakwan iti motor. Wen, ang saan ka di nga nangina ti monthly na data?
Nagina ti tintinagam binulan? Ken kasano kabayag na tintinagam data? Mabalin 3 taon, 2 taon, mesa taon, depende ken ka. Ang kasapulan ti down payment para ka data, saan ka di? Una, nga data, pagdiskitaran ta. Data ti iremedyaran ta. Oh, adda ka din iremedyo mon. Awan pa nga rod bakit? Oh, kasano nga rod? Baka mabalin ka nga bumali di trabaho. Anya? Mabalin ba siguro? Ta saan ka mo't nga bimalbale? Mabalin ka siguro nga ag-request ti advance. Mabalin siguro Taadamat dagiti kaubrak iti restaurant nga pagpapaayak nga bumalbali mat. Kan nasayaat mat ti boss ko. Oh, edi awan nga ti problema. Mano ka diti kasapulam? Uri 20,000 laan. 20,000? Halos 3 bulan nga sweldok daytan. Oscar. Ket bayadam tumatlaeng. Inutan dan tumatlaeng nga ikaltas wino ibawas ka deta sweldom. Ken may isa, agsweldo ak tumatang. Matulungan ka to agbayad. When angim deti to pay pagtindag mo't binulan. Aliston to daytan. Adan tumatsweldo kon. Agpatpadatan tumaten nga sweldo. Kasano nga rod no di mo tuman maanusan dayta trabaho mo nga delivery rider ako nam. Kas kadigiti sigud nga nagtrabaho am. Saan nga rod? Tama sigurado nga enjoyak dito ka trabaho. Ta sigurado nga saan dak nga sipsiputan dagiti boss ko. Inaklagi deliver ka digiti parcel, numalpas ko't obrakon, mabaling ko ti agawid. Anya? Sigurado lakid di Oscar? Narigat na ti makautang ta. Mangirwar ka iti motor, santo di mo matla mabayadan gayam? Di no, sana mabayadan, di kuyudin da. Angim saan ko nga ipalubos, nga di ta mabayadan ti binulan na. Siguradong laeng, Oscar. Uwin ko nakmod bakit? Kin may isa, matulungan ka pa yun para kadagiti kasapulan ta dito'y balay. O, baring numapatarimaan tan tumatin dito'y tinawid ko nga balay. Day tamati, kaya't ko mga i-prioritize ta saan nga motor. Masapul nga rod ti motor. Requirement kami deta tap nagbaling ka nga delivery rider. Anya nga rod ti usarik nag-deliver. No awan mati. Basta agkari ka nga nagsweldo kan pag tinulungan ta nga patarimaan deto'y balay. Tadi kayat ko, bukod ta nga anak. Sakbay nga agkapamilya ta. Kat naurnos tumad deto'y pagtaingan tayo. Tapos saan mat kakaasikin pimpiman to digiti agbaling nga anak ta, Oscar. Wen, bakit? Ikari. Anya, friend? Nagbimali ka kini boss? Un, best friend. Itaman lang nga bimali ka. Nabayag ka nga trabaho dito yung restaurant. Ngam saan ka pa yung napuutan nga bimali? Uwenta mabainak namin kan may sa. No mabalbalin ko madyak kaya ti bumalit No kabailak pa'y laeng. Sa anak jacket ko mga makautang nga. Siyempre, inutan dan tumatkid di ang ikaltas iti sweldok iti binalik. Ngem narigat latta kasi ngamin kat panunutek to nga baybayadak na nga balik. Mano ka diti binalem, friend? 20,000 ko ma. 20,000? Ala, nagdakkel maten. Iso ngamin ti kasapulan ti asawak. Kasta ayan. Ang 15,000 lat impabalikan niyak ni boss. Imbag ka pa'y ata, pinabalyan na ka ti 15,000. Masapul ngamin ni Oscar. Mangirwar ka no iti motor na. Taisot ka sa pulan na kano, requirement ka no, tap nagbalin nga delivery rider. Kahit mo sawen, friend? Sumrek akas delivery rider, ti asawam? Kaya't na kano. Tapno kano makasursur isuna, nga saan kano nga sipsiputan ti boss na. Naistoryak mat king kan ni Oscar, saan ka di? Nga, awan ti agbayag nga trabaho na, talis to nga maumuma, nang runa, dagiti trabaho nga agtugtugaw lat agmalmalam, wano agtatakder lat agmalmalam. Sa bagay, mayat mat ti dya tagsursur. Kat, anyang nga motor ti alain niya, at ti irwar na. Tsaka mo king kwa na. Awan ti amok kadagita mo't motor, friend.
Ti amok pa kidi agad agpapadat. Agpapada nga motor ida. Jak amo di kita brand kada klase dan. Basta no motor, basta daligay na, no adda pilid nan, mayatan. Iso nga, agyaman nakmat ta pinabalian nakmat ni boss. Kaapay nga si Kati nagremedyo anak ko ti pangirwaryo ti motor ti asawam. Iso kumaa, daadamot ti kakabagyan na, nga pagutangan na. Siya nga rin ti ada trabaho na iti agdamananang. Ken mayat mat, ta nakabali akmat kini boss mi, iso nalaan ta kurang. Iso nga da kayo man laang ti pagkidawak nanang. Pabuludan nak mapalat 5,000 yo. Tapno, umanay nga 20,000, dito iti iawat ko kini Oscar nga pangirwar na iti motor na. Ananuod na nga min ti motor aya. Kat mabalin mo't nga agtrabaho, nga ag-commute latan. Masapul ka no nanang, ta requirement ka no, nga may nga delivery rider, nga adda dapat tibukod na nga motor. Delivery rider kunam. Wenang. Dagiti agidil-deliver, kadagiti, wenang. Dagiti agidil-deliver ti order ti Shopee, Lazada, TikTok, ken dadumapay. Kaapi nga eso ti kayat nga trabaho, kat nakapinpintas day ti trabaho na ide, na tinaude, ka ada iti opisina. Sakit kay kayat na ita nga agkapudutan nga mapanagidil-deliver. Jakman maawatan ni Oscar nanang. Mauma ka no, agtatakder ti agmalmalam. Wenno agtutugaw ti agmalmalam. Kay kayat na kano, deti sumanursor nga agtabtrabaho, ta saan kano nga sipsiputan dagiti boss. Saan kumitkid di nga panangkwa mayat mo deta nga trabaho. Ang mas daawak ta kay kayat na deti narigrigat nga trabaho, ngimtay na namnam ay nga trabaho. Maulawak ka deta nga asawam. Bebe aklatan nanang, basta lakid di agsweldo. Ken nagdamdamag akmat kadagiti adam amo na nga delivery rider. Mayat ka naman ti pasweldo da. Tamalaksid ka di sweldo da. Adda ka naman pa'y komisyon da. Tunggal parcel nga maideliver da nanang. Malakit na sayaat Uray no narigat o dakdakkel mo ti sweldo na kunam. Wen nga rod nang. Baring tanalaglag ang tumutan ti biyag ko. Ta sabali. Ta narigat mo to siyak laang ti trabaho kadakam nga gasawa. Katalaga nagruna no addan ton anak yu anak kaw. Malasigi nga raw. Tain nakalaan dati bulbulodem nga 5,000. Alang nga raw nanang. Agyaman ak unay kada kayo. Apo. Agyaman ak launay bagan. Ta nakairemedyo kan, ti pag-down ko, iti motor nga, kasapulak para iti trabaho. Kaano ka nga mapangka-apply? Ket masapul nga rod nga dapela motor ko Daison to ti ipakita. Ngamin ket requirement data. Anyamot data nga trabahon. Saan ka di nga mabaling ka agtrabaho latan nga delivery rider ngem isu dati mangi-provide ti motor? Saan nga rod nga kasya iti patakaranda? Masapul aket kukam di motor. Dapat nga rin dakal ti sweldo. Ngamin, bukod mo nga motor ti aramatem. Jak pa amo numanot sweldo. Awan pulos ti ideyam numanot sweldoem. Numanot kitaan ti delivery rider. Awan ti idea. Basta, damat siguro, dakal mat siguro Taadumot ti mangayat ng delivery rider. Nasayaat mo't ata at dati pagtinag ka deta motor nga irwar mo, kan adamot ti maited mo nga inayon ko kadigiti pagbayad ti bills, igatang kadigiti abastuta, ken tapno makaurnong tamat ti pagpatarimaan ti balay. Alawen, angim saan ta pala nga panunutin data, ngamin ket mangrugi ak pay laeng. Ngim sigurado nga agbayagak ka dito nga trabaho bakit? Ngamin, sigurado nga ma-enjoy ko. Alang arod lakay. Iyawat ko nga rod ken kadeti 20,000 Binalak ija trabaho, ken bimuludak ken ninanang tinayon na tapno no mabuok deta 20,000 nga kasapulam nga kunam. Ang into no makairwar ka ti motor, inkanto dagos agaplayan.
Tapos sigurado nga, ad nantong trabaho mon. Sigurado ba ka tadam amok nga admin, iji pag-apply ti trabaho akas delivery rider. Hmm, nasayaat no kas talakay. Agyaman naklaunay bagay. Day titikong ko na ako. Ah, makasapulak metlat trabaho nga ma-enjoy ko. Nga ti agbayagak. Kat matulungan kan. Tapos di ka marigatan nga siksikalaing ti mangmangged para kadata. Kat ag tinulong ta para iti masakbayan ti bangunan tanto nga pamilya talakay. Iso nga agan anos ta, aggagat ta, agsalukag ta. Tabaring no, maadaan tanto meten iti bukod ta nga anak. Ngem ti kayat ko, sakbay nga mapasamak ta ita, mapatarimaan ta deti balay, maurnos ta ti amin, maadaan iti kompletong alikaman, ta saan lang nga ti kasapulan. Ta sigurado nga dakkel to ti gastos no maadaan tanto iti anak. Manipod pa nagsikog ko, aging ka nga may pasngay kon to ti anak ta. Wen, bakit? Mapasamak to amin dagita, basta tinulong ta. Iso nga inak to no bigaten, mangiruar iti motor, sakto mapanag-apply, akas delivery rider. Ket, tunggal agsweldo ka, iyawat mo kanyak, tapno no mamanage ko. O, ikatek to dagos iti pagtinag ti motor, nga binulan. Ken mangibati ak tumati, idulin, ibangko ta, tapno makaurnong ta. Sige, una, bakit? Kasta nga talaga. Siguradum alakay. Nga agbayag ka kaday nga trabaho. Wen, bakit kunakmutkin ka? Risto nga manibod dita. Awan ti pagdanaga mon. Ket gapo ka daytoy. Nasken nga rod nga agselebrar ta. Agselebrar? Ket no nangantat pang rabii tayin lakay. Ha? Ket apay. Kaya't nasawin ka di no selebrar ko nakap makanlaang ti mabalin nga ramidan. Anya nga rod nga pa nagselebrar ti kahit mo asawan lakay. Umay kantiman. Ay! Kastoy Kastoy ti pa nagselebrar dagiti agasawa. Tunggal at dati nasaya, napintas nga mapaspasamak kadakwada. Kaslaan mo kung di kahit mo asawan lakay. Wena bakit? Mailiwak launay kingkan. Kanayon mo't nga mabanbanog ka di trabahom. Tunggal awisin ka, makaturturugak ko na. Ang imita, marelax ti panunot mon, makisayan mo't ti bannog mon, gaputag tintinulong tan. Saan munton nga nasken nga aramiden ti sigod nga aramiden nga agub overtime. Kat siyakton ti pag-overtime ang bakit. Alahon nga rod lakay. Kinagpaisuan na. Kadagit ang ikarkarim kanya. Kasla na po ko ti bannog ko. Iti agmal panagtrabaho ti agmalmalam. Kastaya? Iso nga gaputa napukaw ti bannog ko. Apo, agdata ka. Tasyak ti agtrabaho. Itirabaw mo lakay. Opo, dayta na. Opo. Kaya't ko dahil nga selebrasyon bakit? Oscar. Mayet bakit? Mayet. Agmemayet bakit? Basta tinulong talakay. Para iti masakbayan ti agbalinto nga pamilyata. Uwin bakit? Apo. Netan. Pumababamatan. Apo daytan. Tigit gasat kon. Tigit gasat mon, Oscar. Makagatang kantot motor mon. Sapela. Apo. Daytan. Daytan. Iso launay ti pangayayataking ka bakit? Taure no kasanot kan kinarigat ti biyag. No may papan ka dayto nga banag. Talaga nga. Saan nakpulos nga paayen? Amumlat ta ti pagragsakak. Amumlat ta ti magusgustuhak. Wen alakay. Dayto yung ti amok nga rason no api nga dinakmat maisukat-sukat. Wen naglaing kan tupay nga mga titarong bakit? Alay babam nga ron tabrip kon bakit? Taka na yung tatarong ko. Wen lakay.
Oh, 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 oh. Ikot laing na nga talaga nga mga antitarong ti asawak. Oh, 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 oh. Ah, alas to na bakit? Amang ano di tak aglipas. Arabawan ka nga ruten. Tugawan kan kulak kuma. Uwan bakit? Ah, mm, mm, ah, ah, ipatpatig ka unay lakay. Sapay ko ma. Tadeto yan ti pangrugyan ti naranya ga masakbayan ta. Kinti agbalin nga pamilyata. Ti pa nagtinulong ta. Uwan bakit? Madmadlaw ko mat. Oscar! Oh, mayet! Oscar! Oh, mayet! Oh, Oscar! Mayet! Oscar! Mayet! Mapanin mayet! Sige, Oscar! Lakay! Agyandanda! Oh, ada kagaya man lakay. Saan ka din nga itatisweldo? Oh, bakit? Amo din nga rin tisweldo mo na. Sige. Agori ka. Sa balin samat nga motor ti, inusar mo nga nagawid. Lakay. Ano nga sa bali? Kwa. Binaliwak lang kami di side mirror na. Ken sa bali mo ti lang nga ti sangunan. Kas nasaan nga kasati malagip ko nga lang ti motor mo. Adalang sinukatak nga partes di sangot ha. Napinpintas lang nga kitkitan. Ken api nga kasla bimuntog. Limok mag. Kasla imakaba. Kwa. Inikak ti crash guard na. Crash guard? Paraan niya day jay. Kwa day jay. Pang protection ti motor day jay. Yung kaso nga may slide at matumba. Saan nga magasgasan di pairings na. Kasta aya? Kasapulan da kita. Masapul nga talaga di kita ti delivery rider. Si kama mo ti agmalmalim nga at dakala takalsada nga makilinlinipit kadagay ti daddo mga luglugan. Siyempre, ang protection mo ti motor ken ti rider, iso nga kasapulan da kita. Improvide ka di ti kumpanya da kita? Isa na? Kwa, inkaltas ko yan ta sweldok. Kasta ka di? Bakit? Dito tinabati. Aguri ka. Manulaing mo dito tinabati. Ngayon yawat mo kanyak. Nga rod. Sana bale, inton sumaron no, dagdakil ton. Masapul lang amin din kita. Requirements nga, adakastad ti motor ko. Kat i-requirement ti kumpanya data. Kasta aya? Wala nga, madipay umanay nga pagtinag ko iti binulan dita motor mo. Makamu ka na ba? Nayunam latan. O reta, agsweldo ka mo't into no lawas na. Anya? Alang arod, ay nakaginanan, kat ni, napanlugak bagat. Ape kasla na kaununag ti pampanuno ti manak ko. Nang, pasensya kayo no, saan ko nga matungpal di karikada kayo, idi na udi nga bulan. Anya? Ti kunak nga bayada kung ti utang ko kada kayo. Saan mo't nga imanay na ti nasweldo mi nga duwa nga gasawa. Kalpasan nga nakapagbayadak iti binulan ti motor, kuryente, danom,
Kasta mo tin, diti utang ko di tiyanggi. Basit mo tinabati nanang. Isun ay ting grocery. Ken pinakitsendak. Kurang pa eh. Ay, saan ka di nga adamot trabaho ti asawam? Api nga agkurkurang pa nga ko ng anak ko. Diyak amo man nanang. Dua abulanan nga kasjay. Nga basit mo ti awawat na kanyak. Tanakad-ado ka no requirements di kumpanya nga pagpapaayan ni Oscar. Anya nga requirements da ita. Di na magmo kumaano anya dagajay. Ti kasapulan ka no ti delivery rider nanang. Jakmat ngamin amo dagita panggap ti motor. Ta i-require da ka no nga kwa jak amo adati ikabit da iti motor da tapno no safe da ka no. Sigurado da ita. Isumati ko na ni Oscar nanang. Akit no protection da lakid di akit nasaya at angem saan ka di nga i-provide ko mahamat tin ati kumpanya dagita. Saan nga ti agga po iti bukod da nga gastaws. Tsaka mo nanang. Sa nabali nga. Sa nabali ita madlaw kumot nga na enjoyan ti asawak dita trabaho na. Ta kanayon nga nakaisem nga agawid. Kanayon mat nga nakaisem nga rumuar nga mapanagtrabaho. Ken ti pagmayatan na nanang. Nadungo ken nalailo latta ti asawak. Nakasladyak marik na nga mabanbandog iti agmalmalam. Ket agub overtime met pasaray marabyan nga agawid ta. Ado kanot idel-deliver na. Kasta aya. Alak nasaya at angem alaon awan ti problema anak ko. Uren no maud-udin ton nga bayadam dati utang ko. Iyon unayon laktan da kita kasapulan nyo nga bayadan. Saan kumot pa ikid nga kasapulan ti kwarta ita. Ang into no kasapula kon aket. Bareng adan tumaten ti kwartam nga. Unanang awan ti danag. Ala agyaman na karudanang taman nakaawat kayo. Api nga kasla na kaun unig ti panunutem friend. Kinapi kasla may stress ti langam. Ha? Kuha ngamin friend. Maproblemahanak ngamin ta. Diyak pa ngamin na kompleto nga binayadan dati binalik ka ni boss. Ket abusta dagdak article kaltas nan. Basit pa iti iyap aponte kanyak ti asawak nga sweldo na. Ay, saan ka di nga delivery rider ti asawam, friend? When friend, dagiti agi deliver ti parcel. Basit mo't nga ti awat na tanakad adumot ka no ti requirements da. Api nga rin di karuba mi friend. Nagdakkel ti kitaan na. Delivery rider met laeng. Anya nga kumpanya. Kasla man na dyan kumpanya ti asawam. Agpadpada dati kumpanya nga pagtabtrabahuan. Aya, manumot ti swel-sweldo na. Ngamin ti awat ti asawa ket nakurang nga 2,000, nakaulang nga 3,000. Nag-aasaten no, nasurok 3,000. Anya? Kada di karuba mi ket umabot ti 30,000 tikit kitain na. Iti binulan, friend. 30,000? When friend? Gaputan nagagat ka nung ag-deliver. Kanahin nga overtime. Ken ore no saan nga overtime ket naragsak ka nun no maka 20,000 wenno 25,000 ti binulan. Anya? Tinamnamay ka ket 10,000, dakkel na di 10,000 nga sweldo dan, unikit kitain dan ti binulan. Ay saan friend? Ngamin, kada parcel nga i-deliver da, ada komisyon da. Sabalin to pwede allowance da, sabali pwede ti gas allowance, food allowance. Ket no nagagad nga ag-deliver, edi makaaduda. Kasta ayan. Sigurado ka, 30,000? When na minsan ka no bekat ag 35,000? Talaga? When friend? Iso nalaan ta narigat ti trabaho da. Iso nga deserve da mat ti kumita iti kasjay. Ngamin, agmalmalem nga mapudpudutan da, mabanbanog da, pasaray maungong tanda pa'y kada pagsawsawan dagiti deliveran da. No daduma agabunar da pa'y. Angem, dakkel tikit kitain dagiti delivery rider, friend. Iso nga sigurado nga dakkel mat tikit kitain ti asawam. Unangem,
Nagasat ako no 3,000 ti yawat na kanyak. Tanakad adu ka no kanayon kanong adot requirements da. Anya nga requirements, friend? Para iti motor. Hmm? Paliiwang namin ti asawam a friend. Baka mo't no agul-ulbud king kan. Baka mo't no kupitan na ka ti asawam. Wenno saan nangyap apon ti amin nga makikita na. Aniya? Kasaritak tuman ti asawak inton makariing. Kasaritak ko may dirabi angin nasapamat nga naturog. Isu nga nasisayat no itak nga kasarita. Ni. Aguri ka. Akin motor da ito eh. Saan man ka ti motor ti asawak da ito eh. Ni. Isumat ti plaka na. Agpadpada mo ti plate number na. Angin kas na saan nga kastoy ti langat ti tugaw na. Kas na saan nga kastoy ti langat ti sikig na. Ti sango na. Ti likod na. Kas na adayo nga. Adayo ti itsura na kaday di inuwar na nga motor. Huh. Akin motor nga ta dayto eh. Binulod na nga ta. Kat inyakar na dati plate number na. Nakaray kagaya mo bakit? Uwan lakay. Kanya tiraramidin dita. Akwa, agkapkape ak. Akin motor ka di dahito lakay. Sino kumagat ti motor ko? Wanang, saan mat nga dahito ti motor nga inuwar mo idi? Iso dayta. Makita mo ta plate number na. Wanang namin pinsan nga nagbaliw. Saan nga kaso ti lang ti bakrang na? Kwa. Pinaistikerak namin deta. Masapol, protection deta, pairings na. Tapno saan nga mapektaran ta pintana kada. Tapno saan nga madadail Hindi ito eh. Pinakad adong nga na ikabil dito eh. Awan madigit yung ide. Kasapulan namin deta. Dito pagikabilan ti cellphone. Pagikabilan ti danom. Hindi ito kwa. Basta, masapol na kita. Kasta aya. Deti pagruran ti asok na nukwa. Saan mo ka kasi ti maris na, saan nga kasi ti kulay na hindi? Kwa, sino katakpay detan? Siyempre, nasisip mo't laang no, ti masukatan ti legit nga tambutso. Aya? Sagmamanumad na kita, nala ka lang. Ngayon kasapulan da kita, protection, tapno no, saan nga, siyempre, kanayon nga mausar, pang protect mo't kanyak habang nagdra-drive back. Uri dito ni, nagbaliw ni. Saan nga dito ti panpansin naman bakit? Intakit di dyan again, yung kagidasaran, ti pangarmosaran ta. Inakto man na nagtrabaho. Agsweldo kay madamdama, saan ka di? Maladawag to nga gawid, dapat nasisita nga ramidek. Barang no dakil mo ti mayapon tim kanyakon Oscar? Adaman sa lutsudeking ka? Anya day jay? Ngamin na kaibaga kanyak. Nga adda ka no delivery rider nga kumit kita iti 20 hanggang 30 mil ti binulan. 30 mil? Ngamin ti kaubraak adda ka no karubada nga delivery rider mo't laeng. Katrabahwam, padpada ti kumpanya nga pagpapaayan nyo. Kwa, baka di gajay pioneer di gajayin. Di gajay kakauna, di gajay veterano. Dadakil mo la sweldo tanabayagdan. Siguro. Sapay kumata kasi tumatikit kitaem. Una, mabalin, nung nabayagak ton. Ngayon ka po nabiitak pa'y. Siyempre, mangrugiak pala baba. So nga basit pala ang ti sweld work. Ngayon angin ka na yung ti overtime mo. Ay. Basta, dan tulat ta.
Adantolat sa tiyempo na. Nga nung umatong tumot ti sweldok, into nung bumayagak matan iti kumpanya. Mala, amo nga pa panunutin detan. Intagid di manganan, tayo nakagtrabahon. Sige, lakay. Ay, anak ko. Adaman sa ludsudeking ka. Naibaga ngamin kanyak ni uncle mo nga Ruben. Nga bulbulo din kanumat ni Oscar nga asawam dati kurong-kurong na. Inaldaw ka no nga bulbulo din na. Anya? Anya na nang? Ti kunahak. Naibaga kanyak ni uncle mo nga Ruben. Nga bulbulo din ka no ni Oscar dati kurong-kurong na. Binigat ka no nga mapanabuludan. Saan na nang? Tadamot motor ni Oscar. Muyumat nga gimatang kami iti motor, nangirwar kami. Taiso ti usaran na nga mapanag-deliver. Saan ka no? Tako na ni uncle mo, Ruben. Binigat ka no nga mapanabuludan dati kurong-kurong na. Taiso ka no't aramatan na nga mapanag-deliver. Saan nga rod nanang? Tainal daw mat nga palubusak ti asawa ka mapanagtrabaho. Ket makitak mat nga ti motor na nga inwarn mi, ti ususaran na nga mapanag-agubra. Saan? Tako na ni uncle mo Ruben, mapan ka no ti bigat isuna nilakay mo, taibati na ti motor na ijay. Sana alaan buludan dati upaan ko nakata, baybayadan na kanumot ti sanga gasot ti inal daw. Anya? Akit, kwa, ijay ka no, ulisan na ka no, ti motor na ijay. Agmalmalem nga nakapark ka no, nakagarahe ijay yan da uncle mo, Ruben. Kahit mo saan mo nga amuday ta. Saan nanang? Saan mo't nga naibagbaga kanyak ni Ruben? Ay, ni Ruben, ni uncle Ruben, kin ni Oscar. Apay nga ta. Diyak amo nanang. Adang aron ti madmadlaw ko iti asawak nanang. Anya ti madmadlaw mo keng kwana. Kas la adda atap ko nga da ilimlimod na kanyak ti asawak. Kas kaday nga banag. Di naman lang naibagbaga kanyak. Nga tunggal mapa nagtrabaho kat bumulbulod gayam iti kurong-kurong nga pag-deliver na. Anya nga ro ti serbina deti ginatang mi nga motor. Ti inuwar mi nga motor na nga tintinagan mit binulan. Nga igasgastusan na takasapulan kano requirement kano di kumpanyada. Numapan mo laang gayang bumulod iti kurong-kurong. Ay, jak ang bua. Nang, saan nga tanga da babae ti asawak? Anya? Ay, ape nga napanunot mo dayta. Nga minkit binulan nga saan na nga iti tibuo nga sweldo na. Atap ko kat ada babae na nanang. Atap ko kat isot igas-gastusan na. Isot pag-ipanan na tinado mga sweldo na. Ay, Diyos ko. Sabay ko matasaan nga po na ti atap ko. Nakit, ay, paliiwom ati asawa manakaw. No kasta nga damadmadlaw mo nga sa bali nga aramidon nan. No awan pa iti pamanagnig mo. Nasken nga, kumalap ka iti ebidensyam. Pwengkam no pud no day nga atap mo no saan. Tapno saan nga madadail ti relasyon nyo. Iti bidot nga atap mo. Kasano nga rodin no pud no ti atap ko nanang. Nga ada sa bali nga babae ti asawag. Diyak lakad di. Kabailan nga aklunin nanang. Abid mo't inarabid ko parakan ko hanap. Ala, aging nga di mo pa'y napaniknikan anak ko. Saan ka pa'y laga agsangit iti kasta? Saan mo una nga panunutan? Ti rumbang, kag paliiwem, no adamadi nga aramid ti asawam. Ape nga agulbud kanyak ti asawag nanang. Iulbud na. At dadagit itatakal gayam kit kitain na nga delivery riders. Ngam ape nga iso, nagbasit iyaw awat na kanyak. Pag-ipanan na, at dalakit babae na nanang. Nauma siguro di asawa kanyak. Gaputa na baybayak. Ibagi.
Kaya't ko lang magtiyag trabaho tapno no maisakad mit panagbiag mi nga agasawa. Nga ori no mabayboy akong di bagi. Agim isungod gayam ni pangisukatan no kanya ka na sa bali. Malaw, anak ko, ay agkalma ka laang. Tadi bubut pa'y amundo pudno wano saan day taatap mo. Iso nga saan ka nga agsangit iti kasta. Vicky, nakasaritam ka din diti karuba yung kaubraan ti asawak. When friend, sapay ko matasaan ka nga mabigbigla iti padamag kuking ka Diyos ko, nukasta, adaan mo dagiti kaubraan ni Oscar nga madingaramid na. Pasensya ka Pasensya ka naisturbo ka. Amin ka talaga nga adaatap ko nga madi nga raramitin ti asawa. Maawatan ka, friend. Atap ko nga da babae ni Oscar. Kwa. Dakkel ka no matis. Swel-swelduan ti asawam ko na ti karuba mi, friend. Anya? Pasaray umabot ka no ti 20,000. Sagpaminsan, nababa ka no ta 15,000. Pag-ipanan ng rotis, kitkitain na, swel-swelduin na. Idinto nga 3,000 at kadakkilan nga maiyawat na kanya. Dahil ti jakam mo. Ididamagit ka dati karubak, no api nga 3,000 at iyaw-awat na iti asawa na dati kaubraam ko na katawaan nakmat. Asin no nga karuba yun data. Basta, delivery rider matlaan. E di dinamag ko, numano ti kitaan ti asawam, dakkel ako na naman. Dakkel, gaputapada na kano nga, nagagatmot nga deliver. Nang ron, nagatagpada kano nga, kurong-kurong ti ususarenda. Nakastapod nung nga sa bali ti asawa. Kaya isa ti pang-ipanan na ti sweldo na. Tay mabati, isa ti yawat na kanya. Apay ay naramid kanyak ti asawak ti kastoy. Awan ba't ti nagkurkuragak ti kwa. Kanayon ko ba't kakanan ti tarong na. Ulbod! Sanak nga gululbod. Awan ti babaik, bakit? Di mo pala aminin? Bakit di pa naman kumarot? Titakalagit kita ay ti trabaho. Isumalaga nga kaya't mo nagbalin nga delivery rider. Tababalin mo nga ulbod ti sweldom. Hindi mo amo nga amok. Adam amok na pagdamagan. Itatana, nabuking kan. Kwa, bas, awan ti kinapudno na dito ipagpabasol mo kanyak. Talagamat nga da. Awan ba't mo ko nagkuraga kay ka, Oscar? Bakit? Dinggin na kuma. Ibatan na ko. Kingkin na ko matatarong mo. Anya pilat kurang ko. Apay, nanalain ka di nga mga ditarong siya. Saan? Bakit? Siksikalat mang mga ditarong ko. Ibatan na maariya kakingkan. Kalpasan na nga. Anday, nagipakanam tatarong mo sa bali. Saan nga pudno dayta? Nagipipanam ko maharot di kwartam. Ili, bagam kanyak. Agulbud ka manen? Iulbud mo manen? Nakalawlawang nga na pag-ibanam di sa bali nga sweldom. Tidaddo mga sweldom. 3,000 at itid mo kanyak binulan, Oscar. Dinto nga kumit kita kat 20,000. 20,000? Nagswerte mat deta nga babae mo. Apay, gold kadit bibig na nga mangmangan katarong mo. Ang saan? Bakit? Siguro
Puro gold tatan ti babaem. Naka-gold nga relo. Sing-sing kwentas. Kenta do babae. Saan bakit? Siguro inarwatam ta babaem. Takabit mo. Siguro agad di katingin inaan ti arwatan na. Nga sikat ti kumatgatang. Bakit? Ilibak mo? Nupod nung awan ti babae. Ipakitam kanyak. Itad mo kanyak. Inururnong mo ka de. Imbangkom ka de. Bakit? Agdan na kayo ni iti kabit mo. Ulbod nga asawa. Ulbod ka lalaki. Bakit? Agparinto may kay iti sangwanam. Pakawanan na kuma. Dukas tapod no. Aminin mo nga na babae. Saan bakit? Aminin ka nagulbudak ka. Anya ti kahit mo asawan. Awan ti babaik nga inarwatak iti gold. Sa dinorte na panandag iti silsweldong managdatakkan. Saan nga babae ti inarwatak bakit? Anya? Lalaki? Nakarkaro ka manin? Bakla? Saan bakit? Anya nga ron? Di ka maawatan. DJ motor. Anya? Napan ka DJ motor dagiti. Swildok bakit? Motor? Uy, nung makitam dagiti gold nga bolts na. Dagiti carbon nga pairings na. So amin tinapadan na. Awan ti babaeng bakit? Mamati ka kuma. Dati motor ko, di hinang ipanag di kati sweldo. Aniya? Adaak nga agproblema nga mangbaybayad binulan dahil ang motor mo. Isumot gayam ting pangip-ipanam ti dakala sweldoan. Bakit? Requirement? Aniko. Agulbon ka bailaan. Agkid-kid daw kalor ti pambakawan kon. Maalam pa ilan agulbon. Requirement na katikasta. Dinamag ko dati amok. Dati kaubraak. Kat dinamag na ka dati karubada. Ahang ka nung pay so dati imbagbagam. Ure ka no awan ti motor mo. Basta damabulod mo nga motor mabalint ka makastrek. Bakit? Kitaik man na motor mo. Op. Kitaik lang. Napod na ti bagbagam. Bakit? Nabuyak ti Facebook daytan. Nabuyak ta YouTube daytan. Anya? Baka mapan mo dadailin di motor. Bakit? Nangina di motor. Nangingina pa yung dadi balay. Anya? Uwan, bakit? Saan mo nga pagipapasan di motor? Bakit? Nangingina pa yung dadi balay. Agraman ti bayad ti daga. Iso nga, pangasim bakit? Amoy ramraman di motor. Syaklatan ti dangram bakit? Syaklatan ti pagipapasam ti pungtut mo. Talaga. Bakit? Ipipeso na. Mangalak ti. Anya karami di bakit? Anya ti birbiro ka. Mangalak ti pagpalikuking ka. Ay. Iba ko nam. Si kalaengan ti dangrak. Si kalaengan ti pagipapasak ti pungtut ko. Kung kunaklaeng dayo bakit? Kung kunaklaeng. Bakit di man? Bakit? Makantoy. No di ka may ditoy. Pagipapasak di motor mo. Ay, saan na bakit? Saan? Ay, pang-aasip bakit? Pang-aasip. Kasta unay tigurak iti asawa kasinyong kalpasan nga napaamin ko isuna numanot balor dagiti ingkabkabit na ken sinsuksukat na nga partes ti motor na. Urek laglos doy nga makangeg dagiti bagbaga na nga presyo dagiti partes ti motor. Nabayag kuman nga napatarimaan mi ti balay mi. Ngim inyon una na ti motor. Binaybay anak nga agproblema may stress kakapanunot no pangalaak. Ti inayon ko pagbayad ti motor na ti binulan. Pagbayad ti kuryente, danom, paggatang mit abasto mi grocery, pakitsendak. Pagbayad ko ti utang ko. Ayat na laeng nga magatang nati kayat na nga gatangan na partes ti motor na. Ayat na laeng nga ma-upgrade dati kayat na nga upgrade ti motor na.
Malaksid iti asawa kagurgurak pay ti motor no pay awan mo ti kinalaman na kuma, awan mo ti basol na. Dasan na mo't nga kinid daw nga i-upgrade nila kay ko. Dito yung pay nga naamuak nga naala kanot sugsug dagiti kaubraan na matlaeng ken babarkada na ti asawak. Tano kano adda ti mangibaga nga kastoy napintas no kabitam ti kastoy sukatam deta kuana iti kastoy tapno na tibtibker nalaglagda napinpintas nga buybuyaan. Alis to kano met ti asawak nga malallokoy. Aging ka nga nadamag kupay nga dagiti inor-order na nga partes ti motor na ket kinakuntsaba na dati mesa nga barkada na nga isut ag order para king kuana tapno saan ko nga maamuan nga adda iti dumdumteng nga parcel na. Kasin yung haan kumat nga mabalin nga pagtalawin ti asawak ta isumet ti akin balay ko nak ta inpatawid tinaganak king kuana. Siya kumati tumalaw ang mapanunot ko. Baka no panawak ti asawa ket ad-adda nga manayunan pay dati nakakabit iti motor na. Isu nga ano saklatan ti asawak ngem di kami agin inuni kasin yung iruray ko nga iti sumaro na nga panagsweldo na ket iyawat na ti buo. Ngem jak amon no agsublinto pay ti sigud nga talek ko iti asawa kasin yung tanaaramid na tinagulbud kanyak iti nabayag nga panawen. Baka dapat iti sabali ngayon yung ulbud na kanyak. Dati kunada nga once a cheater, always a cheater, kastamot ka digiti ulbud. Once an ulbud, always an ulbud. Api ngamin nga agulbud ti tao. Dahil ti nga ron ti baka buklan ti pakasarita kasin yung ket nagtakli na karot ti programam tapno no ti kasta ket agkidawak ti pamalakad yo. Anyat aramidek tapno no maurnos ti sigud nga langin-langin mi ti asawak. Maisubli ka di pay ti dati nga talek ko kenkwa nakalpasan iti nabayag nga panagululbud na kanyak. Pudno ka di nga iti motor na laeng tinangipanan na dati sweldo na nga awan nga talaga ti sabali a babae na. Ngamin adda na kay baga kanyak. No kano mahilig nga ag-upgrade iti motor isuda kano dagitihan nga mahilig iti chicks. Ta imbes nga ited da kadigiti babae da wenno iti kabit da wenno gastos ited da iti babae sabali nga babae igatang dala kanon iti pang-upgrade da iti motor. Pudno ka di deta kasin ngamin ket sika mesa kamot a rider ken adamot motor mo. Pudno ka di nga no mahilig nga ag-upgrade iti motor ti maysa nga lalaki isuda digiti napudno nga agayat. Ala, madamdamam to nga sumbatan deta kasin. Tay nakwa nagyaman ka digiti makaitid ti balakad kanyak, kadagyaman akmet king kati anos ken laing mo nga nang tedbiag dito nga surat ko. Masapi ko makat na kay batit adal liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema apagayam mo, mayet iti Lawag City.